Salve família! Lesmar ku un MC, Pika dos Pika. Antis nu kumesa vídiu família, skrebe na kanal, kumenta, konpartilha i dexa kel like pa subir intenson di YouTube família. Sima bu sabe, Pika dos Pika sta na ária, bu ntende? Sima bu sabe, Pika dos Pika nunka ka ta disepsiona, senpri ta traze vídiu en primera mon li pa nhos. I nhos fika ligadu pamodi txuba sta ta ben txobi na kel vídiu li. Dja bu strala na kel like? Másimu like bu puder? E dja nhos da kel like? Dja nhos kumenta? Dja nhos partilha? Obrigado! Eu estou extremamente contente com a aceitação da música, porque a grande maioria das pessoas, a grande maioria das pessoas está a gostar da música, está a curtir, está a partilhar. Eu já sabia que o fato de nós fazermos algo diferente, algo mais ousado, iria criar sim algum zum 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 à volta, mas Fiquei um bocadinho surpreso de, das pessoas, em pleno 2023, algumas pessoas acharem que esse vídeo é real, ou, ou seja, pensarem que, sei lá, que poderia haver alguma coisa entre mim e a Neyna, ou que a minha mulher não sabia do vídeo, ou blá blá. Man, é arte, ok? Estamos em 2023, estamos a, a, a representar, é como se, mais uma vez, é como se fosse uma novela, ou uma música, portanto, ou, ou um filme. É um videoclipe, portanto, a repercussão está muito boa e estou a curtir. Valeu! Não, não estava, e, mas estava toda a equipa, inclusive a produtora do videoclipe é a Jussara, minha cunhada, mulher do Ricky Boy, que é parte da família também. Estava, pronto, make-up, pessoal de make-up, mas nós vamos, vamos fazer o making of e vocês vão ver como é que foi toda, todo o processo de filmagem do vídeo. Obrigado pela mensagem e pode ter certeza ma um di nhas maiores orgulho é representa Cabo Verde, representa nha bandera. Portanto, N ta foka na positivo, foka na na kes pessoas ki ta da kel love e kontinua ta faze nha kaminhada moda senpri N faze sen djobe pa ladu, sen sen i foka na kuzê ki kes otu sta ta faze, pamodi kada un ten se spasu, kada un ten se ten se públiku, kada un ten se lus. É kel-la ki é ideia. Obrigado pelo carinho, continua a ouvir, partilha, a música tá aí, a música é nossa. O videoclipe foi pensado por um conjunto de pessoas, na verdade. Nós só sabíamos que, que o vídeo tinha que ser à medida da música. Uma das primeiras pessoas, uma das primeiras pessoas que me disse, olha Jorge, esse vídeo tens mesmo que ser, que sair da zona de conforto, foi o Ricky Boy. Foi a primeira pessoa que quando ouviu a música disse, mas esse vídeo tem que ser mesmo à medida da música. Mas várias outras pessoas me disseram, não, essa música tá a pedir um vídeo quente, um vídeo picante, um vídeo sensual, um vídeo que traz intimidade. Portanto, a partir daí, eu depois de ter esses inputs todos, tive a ideia do vídeo também, juntamente depois falamos com o Rod, que é o realizador do vídeo e do diretor, a Jussara, que é a produtora, também troquei de ideias com a Neyna, portanto um conjunto de pessoas, foi um trabalho de equipa mesmo. Fezada é uma expressão que se usa, por exemplo, quando tens um grande golpe de sorte, por exemplo. Imagina que ganhas um prémio e é tipo, fogo, grande fezada, man, fogo, conseguiste tal coisa. Então a cena do encontro, na música, a cena do encontro, o nos fezada na calada. Então fezada é uma cena tipo top, ok? Tipo, credo, grande fezada. É isso. Thank you! Na verdade não foi nada planeado, mas assim que essa música surgiu, eu disse não, essa música tem que ser com a Neyna, tem mesmo que ser com a Neyna, porque a Neyna é uma artista muito fresh, muito fixe e muito sexy também na forma como ela aborda as músicas, e essa música desde o início foi uma música sexy, it's a sexy song, então tinha que ter uma participação também de uma artista que traz a cena, a vibe sexy para a música e traz uma vibe diferente, fresh, portanto, Neyna sempre foi o match perfeito para esse som. Bom, antes de mais, quem, quem acompanha a minha trajetória sabe que eu sou um artista que bebeu muito do R&B, do R&B dos anos 2000, Usher, Chris Brown e esse pessoal todo. E essa música tem muito dessa vibe. E em relação ao tema, pessoal, não vamos ser hipócritas, né? Eu tenho 34 anos de idade, já somos adultos, e esse tema, ou essa abordagem, é uma abordagem real que acontece entre os casais. Aquele momento mais íntimo, aquele momento mais sexy, aquele momento entre quatro paredes. E é arte, como tu disseste, é arte. E a arte permite-nos falar de tudo, assim como lá que nós é bom falei de um assunto, assim como na música Bela falo de outro, na música Namora Comigo falo de uma outra abordagem, na música In Love a abordagem é mais conquista, essa música é mais íntima, mais quatro paredes. O vídeo foi filmado em um dia, fizemos um dia de filmagem, a primeira parte foi filmada em estúdio, com o carro e tudo mais, e depois fomos para casa, onde filmamos a segunda parte do vídeo. Foi filmado em apenas um dia. Obrigado, obrigado. Quero aproveitar e mandar um grande abraço a todos os intervenientes. Primeiramente, Elvis Snakey, o produtor do beat. Bem, minha brother Snakey. Depois, a todo o pessoal que me ajudou a escrever a letra. L Beats, Ricky, Firebird, Maldini. Não posso esquecer de ninguém. A Neina também, que participou na composição da música e como participação especial. Mandar também um abraço ao Rod também, que fez o vídeo. A todo o pessoal da equipa que esteve no videoclipe, desde make-up a Sarah Spencer, que fez a produção. Obrigado, pessoal, mesmo um trabalho que estou muito orgulhoso e acho que nós todos temos de estar muito orgulhosos mesmo, porque fizemos um trabalho muito bom e, acima de tudo, um trabalho inovador dentro do que é o mercado da música cabo-verdiana. Por ser algo ousado, já imaginávamos que fosse causar assim algum zum zum zum, alvoroço e isso, mas nunca imaginava que as pessoas fossem mesmo achar que é real. Tipo, de achar que eu e a Neina estávamos mesmo numa ação real, ou achar que a minha mulher não sabia, ou que é traição, ou whatever. Não, isso não achava. Só achava que o pessoal ia, sim, ver que, ok, pô, isso, o pessoal, yeah, o pessoal está mesmo a interpretar. Mas daí a pensar que o pessoal pudesse achar que é algo real, não. Mas está-se bem. Santiago. A música é um featuring meu e da Neina. E achamos que ficava mais fixe o vídeo ser feito por mim e por ela. Tão simples quanto isso. Cachupa! Exatamente, exatamente. Coerência é a palavra-chave. Mas ta fla brincada no parque. Brincadeirinha. Valeu, obrigado pela. Santiago tá aqui, tá conosco, ok? Obrigado pelo carinho, obrigado pela mensagem. Tamo juntos. Foca no positivo. Foca no positivo, é sempre isso, ok? Foca no love. Eu estou a lidar bem porque, de uma forma geral, cada um tem a sua opinião, né? Umas eu concordo, outras eu não concordo, mas desde que haja respeito, eu ouço e ok, tá-se bem. Agora, aqueles comentários maldosos ou que faltam respeito, quer a mim, ou quer a Neina, ou quer a minha mulher, isso, graças a Deus e cada vez mais, consigo ter um bloqueio e nem sequer presto atenção a isso. Como eu disse no stories anterior, foco no positivo, foco no love. Críticas construtivas, tudo bem. Críticas destrutivas ou sem respeito, com fundo de maldade, já não entra, já não entra. Agradeço a sinceridade e é justo. Gosto é gosto. Nos pesada na calada. Pois é, pessoal, e ficamos por aqui. Tem que ir lá para a menino Ureta, mas mais uma vez muito obrigado por todo o love que estou a receber, por essa música, por esse vídeo e também pelo minha love que. Também tá a ter uma aceitação incrível. Fiquem atentos porque há muitas outras novidades a vir. E é isso, pessoal. Vamos continuar a ouvir, a partilhar e a curtir. E salá, pessoal. Vai lá, foca no positivo, man. Valeu, guys. Cachupa!